hamjangma muani kahambo khlairubo hamyabu khlairubo kogono tongo hamjangmoni muani kognani kog mutai krei oba hakno rishinangmani rishi kognani bithibo krei o bithi krei beram hamya klaikino bororo kiri masingsa samu khlai mano oba hane khlaikya idede borma tiprashakni bisingo tabo he khibiwe kubun burebai chasma tonglai mane khalai mane bilai mane shai khibiwe kubun chulabai hamjalai mane khalai mane bilai mane tabo jol haji angi tonga shiwo thakung se karikha patimo gabodi sudre mura kamini o kamini didai borma mungoi kajak sala bini sekane hamjama burebai taisa hamjangmani chasmayo kalaye kajak bihigno bothare khibika obahane koksisa mong kasai tongo tabo nukuni hamjugno botharo hunai tabo ridoi tei buma alongo chobja opati mane yapang maruma angkha bisas sakangni kothoma kok angkha ridoi bini hamjangma buri bano kajnane bagai joto tiar angja nok sajokja bedi tangja phiaba kajangma salono hamjangma buri kubun chalabai kharai thangka o salono palmanjagya angoi ridoi umor sojogya buri sobita bai kajakha tebo sawi manka umor sojogya sobita bisi chi sini umor siko rungnogo se pori tongkhon rungnogo pori thongpurono rungnogni tubuwi kai rijaka buma bu phabai mungsa dabi dabo korei hne sajangma bai korija nukhungba buma bu phasongbo kai laikha phia kajangmani taltham tarburini bisingono nukhungo kekhokna derana chengkha hik sai hamjak lai kha malanya jorawuno sokpaikya hane hai sikangni khare thangjak hamjama burui ridoni langmawo hane hai kipiri phaipiuka sikangni hamjama burui bai teisa korungoi bihik umor sosugyano satongma pitongma chengkha kajak phuro mungsa dabi daba kori hne sanai rang 2 lakh sanka korija nukhung 2 lakh rohori maliya 50,000 rang rohori mandrop ungkha phia asuk bai kha pengliya ridoi satok na cheng pitong chengkha sobita no satok jangma soi tongguibo busai sikangni hamjangma buri bai kajinane bagai bihingno buthana wa hulka butharka hamjangma burini bagai kajak burino obohane kok kasai tongo tabo buthajanai burini nukhungni bakhaktoi asok satok jangma tongibo monogoi tongmani bisingose thangnai chitham salmani horoke ridoi de burma bihik sobitano yang masingni sukamai khibika buthare pai nok ganani buphango khasiburu laikha tebo sawi manka ribo thei orja kothai sopren mani lama thugina thini marik laija o samungo ridoini hamjangma burai tei ridoini bumani yak tongo hunibo kokasaka horob butharka taini saloke mangkothei buphango khajijang manka osona ari kami amchani borok patimana koktoma manai phaisho pekya Srinagar thana police bihingno butharmani majrawo ridoi tei buma police bai romit langjakha phiaba Srinagar thanawo narakliya tumkhana kiriwe kubun thayo sewi horjaka obhane koktmawo kasai phekya phadi hake patiman thayo butharjangmani patimungo tam ungkha buthajane nukhungni khukdino khanelen tamsaka phadi borne khuten khanelen pai bangla koko kaisa belekheno khugo kosogo tongnai cholkok tongo সংসার সুখী হয় রমণীর গুণে সবিতা মা ফানে কখনো খনাবই উমর সজগিয়া উইনো কাজেরি ফেকিয়া লেখাপড়া খিবুবই নগনুকুং কাহাম ক্রংখনো খাওই তংমানি বুসাইबाय फियाबा ताले खाव सुजाव तंगमानि बागै थां तंगै मालांलिया नुखुंनि साय गुबुन रमनि बाय नुखुं खानि इमां नगै नगनि रमनि न हायंनि कमरि खिरका बिहिनो बिथारका गाहाम गोरों नायथक नग नुखुं सोबायक्या बुसाय लाइबिमारुक सावै एरसाय नायखे सावै मानो रामायण महाभारत जबा कतर कतर अंगमानि
burni jarino unka komorka burni jarino burni jarino hamjangma burui bai makajaglia burni jarino shangni bihingno butharka obahino salai tongkha amjani lukuro phia opati thani kubutei tong baskangni jorawo kubui ekhaljake nujakai phainai obahino salai tongnai nungna shini lukuro lajak kok lajak thangai ora thui nuka ka jeng o thui biang thang nei thangai nai kha ka thui thop ka lajak thangai ja thui thago arana jini busana khaji jang mani rekha bodni jini je thangai khaji ka churi phana bina hake kala jang khamu churi bo kono kala jagya bini ya gwa hai ba hanyo bora gwa thang ko khanga ka phara jang ko jak phanu khamu pura buthar nyai tu guru ya guru bono tai seri chumri kan woi hai khajiri pura ri boson phanya phaka miya sebunya ma thuji sop top phajong ar jiwo apa buthama kala ya dabo tom kha jelani tai masa buri jong ni khanau a buri so phai buthar phai ni khanau